Witam. W dzisiejszym poradniku ogrodowym wybrałem roślinę ketnia, inaczej nazywana jest jako hibiskus. Jeśli spodoba Ci się odcinek, daj łapkę w górę oraz subskrybuj kanał. Kliknij też w dzwoneczek. Zapraszam do oglądania. Ketnia, nazywana także hibiskusem, rodzaj krzewów i roślin zielnych z rodziny ślazowatych. Należy do niego około 220 gatunków pochodzących z obszarów o ciepłym klimacie. Gatunkiem typowym jest Hibiscus syriacus. Ketnia to gatunek pochodzący z Chin, Tajwanu, Indii. Był hodowany od dawna, zwłaszcza w Korei i dawnej Persji. Do Europy przybył z Syrii w XVI wieku, obecnie jest uprawiany w wielu rejonach świata. Do rodzaju tego należą zarówno małe drzewa, krzewy, jak i rośliny zielne. Liście mają rozmaite kształty, od prostych kolistych do lancetowatych z ząbkowanym zakończeniem brzegów liścia. Kwiaty są duże i wyraziste, trąbkowate, z pięcioma płatkami, w kolorach od różowego poprzez czerwone do żółtego, o szerokości 4 do 15 cm. W środku kwiatu znajduje się prętosłup. W strefie umiarkowanej najczęściej spotyka się gatunek Hibiscus syriacus. W rejonach tropikalnych najczęściej spotykanym gatunkiem jest Hibiscus rosa sinensis. Wiele z gatunków hibiskusa jest uprawianych z uwagi na charakterystyczne kwiaty. Hibiscus syriacus jest narodowym kwiatem Korei Południowej, a Hibiscus rosa sinensis jest symbolem Malezji. Hibiskus hawajski znalazł się w godle stanu Hawaje. Kwiat hibiskusa ma właściwości obniżające ciśnienie krwi, a polisacharydy wzmacniają odporność organizmu. Działa on też kojąco, przeciwzapalnie oraz łagodzi podrażnienia. Uważa się także, że wzmacnia wątrobę. Ma przyjemny kwaskowaty smak i piękny, czerwony kolor. Dobrze znosi przecinanie, zwykle pod koniec zimy, w celu formowania w gęstszy krzew. Jest najbardziej odporny na mróz gatunkiem ketni, znosi w zimie krótkotrwałe spadki temperatury. Kwiat hibiskusa kwitnie tylko jeden dzień. Roślina ta wymaga gleby próchnicznej i przepuszczalnej. Źle rośnie w mokrej i gliniastej ziemi, zrzuca wtedy liście i jest podatna na infekcje grzybowe. Polecana do ogrodów przydomowych, szpalerów i naturalistycznych nasadzeń. Hibiskusy bylinowe wyglądają wyjątkowo pięknie. A to za sprawą kwiatów, które mogą mieć 30 cm średnicy. Wyglądają zachwycająco. Hibiskus bylinowy jest dość wymagający i oczekuje odpowiednich warunków uprawy. Hibiskus bylinowy pochodzi ze wschodnich rejonów Stanów Zjednoczonych, gdzie zasiedla wilgotne tereny w pobliżu rzek, mokradeł i zbiorników wodnych, stąd nazwa gatunkowa Hibiscus bagienny. Aby mógł prawidłowo się rozwijać i bujnie kwitnąć, wymaga słonecznego, ciepłego i osłoniętego od wiatru stanowiska oraz żyznej, próchniczej, przepuszczalnej i stale lekko wilgotnej gleby o obojętnym lub lekko kwaśnym odczynie pH. Ponieważ hibiskusy bylinowe obficie kwitną, wymagają regularnego nawożenia. Zasilamy go nawozem wieloskładnikowym, o zrównoważonej zawartości azotu, fosforu i potasu. Następnie warto zasilać hibiskusy nawozem do roślin kwitnących, które zawierają więcej fosforu i potasu.